Hello, nyob zoo tsoom me phooj ywg suav dlawg. Hnub no kws no Vaj Lauj muaj caij muaj nyoog rov qaab tuaj ntsib kuv ib tsoom me phooj ywg nyob saum fuab saum cua. Yog le tes kuj zoo le nag hmo kuv thaij ib qhov video tias kuv poj niam ib moog tog kuv tug me ntxhais los nyob hnub no ib hnub huv tsev, nyob kig tej zaum kuv yuav xaa rov qaab moog nraag Moob na yom, kuv rov qaab moog nraag huyện Tâm Giáo, nwg rov qaab moog kawm ntawv na. Ces yog le no mo no ne, tes kuj yog tsi yog mo no yog lub sij hawm tam sim no yog tias kuv hab kuv tug tub hab kuv tug me ntxhais, peb peb tug na, peb peb tug peb yuav moog rov qaab moog nuv ntseg na tsoom me phooj ywg suav dlawg. Peb peb tug peb rov qaab moog nuv ntseg, yog le kuv coj caw taag nrho kuv cov me phooj ywg nyob saum fuab saum cua, yog le koom nrug kuv Vaj Lauj los yog Maiv Thoj, peb cov nam tub txiv tub peb moog nuv ntseg rua hnub no seb peb puas yuav nuv tau na. Tes ua ntej yog kuv yuav moog nuv ntseg kuv kuj chuẩn bị tau ob peb tug caab na. Peb xav, ua ntej kuv yuav moog nuv ntseg tes kuv kuj npaaj tau caab na. Cov no yog cov caab nuv ntseg na tsoom me phooj ywg suav dlawg. Npaaj tau caab, npaaj tau caab coj moog nuv ntseg na. Ua ntej tes kuv npaaj tau le ob peb tug pas no, npaaj tau ob peb tug pas no yog le tes kuv tseem taab tom tog kuv tug tub hab tug ntxhais, ob tug, kuv tug tub tug ntxhais ob tug moog txav ib me ntsis zaub yom, ib me ntsis zaub coj moog pub cov ntseg hab yog le peb moog nuv ntseg yog le kuv coj kuv cov me phooj ywg no, ntawm no yog kuv tug ntxhais nws tseem taab tom puag ib ua zaub, cov no tes yuav coj pub ntseg na. Yog le kuv coj taag nrho peb cov me phooj ywg nyob saum fuab saum cua nrug kuv rov qaab moog nuv ntseg dlua hnub no seb puas yuav tau tug ntseg coj lug noj na ib tsoom me phooj ywg na. Vam kev cia sab tas yuav nuv tau le ob peb tug coj lug ua ib pluag mov noj rua mo no nyob kig sawv ntxuv tes kuv tug ntxhais yuav rov qaab moog kawm ntawv lawm tes kuv vam kev cia sab tas tej zag zag no kuv yuav moog nuv tau, yuav tau cov luj dlua hab tau ntau dlua cov nub i es kuv nuv na. Yog le kuv coj kuv cov me phooj ywg koom nrug kuv moog, txawm tas kuv ua neej txom txom nyem es kuv thaij toj roob hauv peg thaij ub thaij nuj xwb los kuv vam kev cia sab tas ib tsoom me phooj ywg sawv daws koom nrug kuv moog es ho paab txhawb nqa rua kuv hab paab nas lub đăng ký hab paab tso ib tug ntiv tes pub rua kuv. Yog le kuv vam kev cia sab tas ib tsoom me phooj ywg yuav tsum paab le kuv paab rua ib tsoom me phooj ywg hab yog le kuv coj taag nrho peb sawv daws moog. Koj caij lub koj es koj tsuj ntsug ib ce tawm los. Yog tes koj caij koj tsheb kuj tau. Yog tes kuv tug tub nwg caij nwg tsheb, nwg caij lub. Ces yog le kuv coj kuv cov me phooj ywg peb sawv dlawg moog, kuv tug tub nwg caij lub txab txaab tod na. Nwg caij lub txab txaab tod tes nwg moog ua ntej lawm tes tshuav kuv hab kuv tug me ntxhais ib tes ib le caij lub no yom, ib le caij lub no moog. Koj tsav ntev koj li tsav ntag koj tsav. Yog le ib tsoom me phooj ywg, yog le tes kuv hab kuv coj peb moog nuv ntseg, yog le kuv vam kev cia sab tas peb moog tom pag ntseg seb puas nuv tau tug puav na.